Iwtal d lfilat. Ɣef yiwet n tmurt n lfilat, ad tbur tuɣal-d ad tuki. Ad neɣsen deg-s waman, qqarent-at liwi irkelli. Ad d-iɣli laẓ akked fad f lfilat i tt-izedɣen, ar yiwwas nnejmaɛen-d i taluft ad s-qqimen. Ad ɛnun agellid-nsen, dɣa ad s-run s tmeḍrurt, inin-as i aɣ-yuɣen nekni s imezdaɣ n tmurt. Deg win yazen iqeddacen-is ad ruḥen nadin aman, in-as nadit irkelli tuɣalin arma n-tufam. Armi d asmi d-uɣalen, yafen tala tettcercur deg yiwen wemḍiq akken mu qqaren tala n waggur. Ad yekker ugellid-nsen, iruḥ netta d terbaɛt-is, ad d-swen deg tala-nni amzun wer tesɛi bab-is. Di tala-agi a ziɣ tezg-d i tmurt n yewtal, si zik n zik i tella, d leqrun ɛeddan acḥal. Simi ara awḍen ɣer dinna, ɛefsen akk imezdaɣ-is, ɣlin d aselfeɣ deg-sen, ad ten-rren imeɣban d rfis. Slefɣen akk arraw-nsen, win ɛefsen mi iga yemmet, ma drus i nɣan seg-sen, wwet a tawaɣit wwet. Ad kkren yiwtal ruḥen, inin-as ad neccetki, ɛnun s agellid-nsen, inin-as ihi nekni, teẓriḍ tin yeḍran yid-neɣ d lfilat ussan-agi, ad d-ɛummen tamurt-nneɣ, xedmen lbaṭel abeɛli. Ini-as ugellid-nsen, yelhet ma yella wi sɛan i kra n ṛṛay, ini-t-id, nliwi tin d aɣ-yeḍran. Tneṭq-d yiwet n tewtult iwumi qqaren Taseɛdit. Issen-itt ugellid-nsen, d lal n ṛṛay d taɛeqlit. Tin-as ma yebɣa ugellid, ɣer lfilat ruḥeɣ steqsiɣ, ad yi-sseddu yiwen uwtul d inigi f wayen ara iniɣ. Ini-as ugellid fiḥel, ulayɣer tegluḍ yid-m, ɣas ruḥ ad truḥeḍ a yelli, kkes aɣilif umneɣ-kem. Ɣas ruḥ ad truḥeḍ ɣur-sen, abrid i kem-irǧan tawiḍ-t, teqqimeḍ i lehdur-nni, i awal i m-yehwan tiniḍ-t. Lameɛna ttarra ddehn-im, ẓer d acu la d-teqqareḍ, ṣṣwab n win d-iceggɛen, s asrir-is ara t-tafeḍ. Issin d acu ara tiniḍ, awal yettak itekkes. Yak nnan-t-id yagina, bu yiles medden akk ines. Tin-as tewtult ur ttagad, ay agellid kkes aɣbel, niɣ tessneḍ taqbaylit-iw, tamguḥelt gar lemguḥel. Dɣa teṭṭef abrid truḥ deg yiwen yiḍ n tziri, alarmi tewweḍ ɣur-sen, tezg-d mebɛid tettwali. Tugad ad tt-ɛefsen nɣen-tt, ig Rebbi mebla ttɛemda. Ad teɛnu yiwet n tiɣilt, yal ad d-tlaɛi ssinna. Tin-as a lmir lfilat, iceggeɛ-id waggur ɣur-k, yenna-yak mmeslayeɣ, tefkeḍ tameẓẓuɣt-inek. Tura nelhi d tiyita, ur k-ittɣaḍ lḥal fell-i, nekk d lmersul ay lliɣ, ur lliɣ d lal n cci. Dɣa d-inṭeq ugellid n lfilat, yin-as acu n lamer i aɣ-d-tewwiḍ, ini-yi-t-id ad t-nefru. Tin-as yenna-yak iniɣ, win yettarran iman-is nnig-s ur yelli yiwen, yiwwas imlil-d akter-is. Tura kečč Allah ibarek, imeqqran akk di lewḥuc, mer mačči d leɣrur ay deg, d acu ad k-yawin s abeɛɛuc? Armi d-tusiḍ metɛemda ɣer tala yeddmen isem-iw, ad tesweḍ deg-s tesluɣeḍ, niɣ terẓiḍ-d lḥerma-iw. Ɣef wayagi i d-iceggeɛ ɣur-k waggur yenna-yi, ad terreḍ aḍar twexxreḍ, ma ulac ad yedmu fell-i. Ma tɣileḍ i skaddbeɣ fell-ak, iyya ad tedduḍ yid-i, ad k-awiɣ ɣur-s tura, atayen di tala-nni. Deg ugellid-agi ad yewhem di tewtult d kra s-teḥku, dɣa ad yekker iruḥ yid-s ɣer tala n waggur yeddu. Akken ara awḍen ad iḍil ɣer waman n tala-nni, iḍher-as kra n lexyal n waggur yettergigi. Tin-as tewtult imiren, bbeɣ tura d-nfifi-k, teddmeḍ-d cwiṭ n waman, tessirdeḍ yes-sen iman-ik. Sakin uɣal f tgecrar, zdat waggur trekɛeḍ. Ma yella kra ad ak-yeɛfu, si ddemmar-is temneɛ. Akken ara iger adenfif-is, ad mmirwalen waman. Iɣil uɛeggun d aggur i yergagin seg wurfan. Ini-as imiren i tewtult: "Acu ɣef yergagi waggur? Ahat d nekk t-isserfan, ula wi wwten agejdur." Tin-as: "Anwi ihi? Ala kečč i t-id-izeɛfen." Ad yekker diɣen yerkeɛ, ad yanez abrid nniḍen. Issuter imir deg-s ssmaḥ, ini-as ala ass-a dayen, igall-as ur d-yuɣal ɣer tala-agi abaden. Ini-as: "Ay iles sɛu nnif, awal k-ittaɣen taɣeḍt, ineɣ aɛdaw am lexrif, nnan mi yewwa teččeḍ-t."